Meraba, mubarek cuma künü epiñiz içün hayırlı olsun. Kiyevde saat 7:30, Qırım işğaliniñ 681 künü, efirde "Zaman", studiyada sizler içün Şevket Amatullayev çalışmaqta. Qırımda 45 yaşlı Ernest Ablâzimov ğayıp oldı. Soy-sopları bildirgenine köre, erkek yanvarniñ 4-ünde evden çıqqan, lâkin öyle de qaytıp kelmegen. Soñki kere evden çıqqan künü Aqmescitniñ avtovokzalında körgenler. Cinsi, beyaz krossovka ve qaverenkli kurtkağa kiyingen edi. Kimge bir de bir malümat belli olsa, ekranlarda körgen telefon vastasınen haber bermege rica eteler. Kelecek bir qaç kün devamında elektrikanen problema çezilmese, İslâm-Terek rayonınıñ Zolotoye Pole köyünde yerleşken beş qatlı ev sakinleri yol qapatmağa azırlar. Bu aqta Qırım matbuat vastaları bildire. Beş qatlı evlerde ne gaz bar, ne de merkeziy qızdıruv sisteması çalışa. İnsanlar elektrik aletlerinen qızınalar. Bir qaç saatqa berilgen ışıq evlerni qızdırıp yetiştirmey. İnsanlarnıñ evlerinde sıcaq tek 10-12 derecege qadar köterile. Bunen beraber evlerge şimdi suv da berilmey. Должны дать в 3, дали в 6. Воду вообще не Понимаете, дают нам. воду вообще не дают. Ни холодную, ни горячую. Практически холод, реально. Я замеряю, вот, ну, градусники у всех же есть дома, да? На кухне у меня 10 градусов, в комнате у меня 12 градусов. Вы понимаете, что это нереально жить просто в таких вот условиях. Сил нет, честное слово, сил нет. Я понимаю, что у людей, может, и другие проблемы еще серьезнее, чем, слава богу, и кушать есть, и дом есть как-то, ну, как-то же решается это все. Моя задача сейчас привести это в соответствие, получить эти ДГУ, или где-то будем изымать из резервов, нет, а вы сами понимаете, менее такие напряженные участки перекидывать, конечно, населению, потому что задача поставлена, прерогатива обеспечения населения, это номер один. Olmağan ışıqnen Aksönov faydalı qullanmağa tevsiye ete. O emin, böyle alda bütün Qırım ışıqnen ola bilecektir. Qırımnıñ rus memuriyet yolbaşçısı öz işinen memnun, aytqanına köre, bu künleri olğan tecrübesini digerleri kelecekte instruktsiya kibi qullana bilecek eken. Вы должны четко распределить всю имеющуюся у нас мощность, исходя из вот, потребления на конкретном объекте. То есть не вести, понятно, мегаваттник туда, где 300 киловатт там потребление, а вот именно разумно и рационально. Если мы это сделаем, у нас все объекты будут запитаны. Коллеги, посмотрите, мы через там, 10 дней будем смеяться над тем, какие сложности были и как оказалось ну, достаточно просто их преодолеть. Я хочу сказать, что наш опыт потом может быть положен в какой-то документ в случае возникновения подобной ситуации. Дальше это уже будет инструкция конкретно, которую можно применять в деле, понимаете. Поэтому мы тоже должны это помнить. Qırımğa Ukrainadan kelgen elektrika söndürilgenini desteklegen insanlarnı köy şurasına subetke çağırğanlar. Bu aqta Qırım haberler agentligi bildire. Olğan malümatqa köre, vaqia Saq rayonında olğan. Bu insanlarğa, esasen qırımtatarlarğa, qomşuları şikâyet yazğanlar. Olarnen ise köy şurasında subet keçirgenler. Rus cenkeverleri Donbassta öz provokatsiyalarını devam eteler. Bu aqta ATO matbuat hızmeti bildire. Ştab bergen malümatqa köre, cenkeverler Minsk añlaşmaları yasaq etken silânen qullanalar. Ukrain blokpostlarından birine tank vastasınen ücüm etkenler. Загарбники вдаються до застосування озброєння, яке заборонене мінськими домовленостями. Так, сьогодні по обіді бойовики прицільно обстріляли один з наших опорних пунктів в районі Невельського з озброєння танку, бойової машини піхоти та великокаліберних кулеметів. Ще один прицільний обстріл відбувся на Горлівсько-Світлодарській дузі. Там бандити зі станкових протитанкових гранатометів та великокаліберних кулеметів гатили в бік наших позицій біля Луганського. По Зайцевому незаконні збройні формування вели неприцільний вогонь з 82-міліметрового міномету. Окрім того, ворог не припиняє здійснювати збройні провокації в районі населених пунктів Піски, Опитне, Авдіївка, Новгородське, Майорськ та Луганське. Бойовики використовують здебільшого стрілецьку зброю, але час від часу лунають постріли з великокаліберних кулеметів та гранатометів різних систем. На Луганщині та Маріупольському напрямку сьогодні тихо. SBUğa daa bir DNR cenkâveri teslim oldı. Telükesizlik hızmetiniñ matbuat merkezi bergen malümatqa köre, erkek Donetsk vilâyetiniñ sakini. 2015 senesi yazda DNR cenkâverlerine qoşulğan. Keçenleri erkek SBUnıñ Тебя ждут дома programmasınen qullanıp teslim oldı. Узнав, что Служба безопасности Украины осуществляется программа «На тебе чекают вдома», которая помогает вернуться домой к мирной жизни тем участникам незаконных формирований, которые не совершали тяжких преступлений, не участвовали в боевых действиях. Что хочу сказать тем ребятам, которые держат автоматы на территории ДНР. Бросайте оружие, едьте домой, здесь вас ждут семьи, дети. Здесь вы нужнее, чем там. Eñ azından 70 insan elâk oldı, yüzden ziyade qazalandı. Liviyanıñ Zlitena şeerinde terakt yüz berdi. Politsiya ögrenüv merkezi yanında bombanen tolu araba avağa köterildi. Şu vaqıt azbarda bir qaç yüz kursant tizilüv keçire edi. Şimdilik mesüliyetlikni kimse öz boynuna almadı. Akimiyet ise İslam devleti tarafdarlarını qabaatlay. Qırımtatar yaşları nevbetteki hayriye kontsertini azırlaylar. Kontsert yanvarniñ 28-inde qırımtatar tilinde Qırımtatar teatrinde ötkerilecek. Merasim teşkilâtçısı Açıq yürekler birleşmesi. Teşkilâtçılar bildirgenine köre, kontsertte belli qırımtatar yırcı ve oyuncıları iştirak etecek. Biletlerni Milliy hazine merkezinde satın almaq mümkündir. Teşkilâtçılar toplanğan parağa hasta balalarğa yardım kösterecekler. Sabağa soñki haberimiz edi. Aqşamki Zaman yayınlarımıznı qaçırmañız. Körüşkencek.